on ihan niitä, kun se on vain. Kuule, missä asia se on? Kuule, se tiriseep jo. Ai, se on jälle see koht, kus ma ei saa isegi aru, mis toimub. Ma ei vaatama, kas see pett oli kõige. 4000 eurot, 5000 eurot, 7000. 10 000 on praegu eurot. Juba. 10 000! 14. 20 000! Mis see panus oli kaene või? Ma ei saa panu. Vaat siin oleks võinud sa eksida 20 eurose panuse panu. Ma ei saa isegi aru. Vaat siin. Vaat ei ole. Minust olid siin nagu täis vaid ja laks. 42 000 eurot oleme juba võitnud. Ma ei saa aru, mis asi see on praegu. Aa, meil on 96 000, see tähendab, meil on 1000 eurot umbes. Ehk siis me oleme võitnud praegu juba 700 eurot. 800 eurot. Aha. No, mida pekki, mis asi see on? Ja no kõrdi, see on jõulud. Jõulud on andmise aegne. Mis asi see on? Me oleme 1000 eurot võitnud praegu või? 100 000! Või on see 10? Kas tõesti on see 100 000? Mis asi? Me võitsime 977 eurot praegu. Aga ta jõuab veel äkki. No on, meil on keerutus on siin. Ma ei näe küll mingisugust probleemi. 8 keerutusega saada boonust. No nii, punased. Punased ja rohelised. Oi, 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 siit tuleb. 160 korda 640 eurot, sõbrad. Tuleb, tuleb, miks ta ei tule? 660 eurot tavalise keerutusega. Pole meil nii poolust vaja. Kas me oleme juba 3000, kui ütleb meile toalime? Miks 3000? Kas me oleme? Oi, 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 oi. No 3 kilo on tõesti ilus, millega koju minna. Ei, no aga see on X3000, sellest me täiesti crazy lihtsalt. Kõik, kes siia tulevad siia tõotatud maale X3000-esse, laakuvad siit 3000. Väga Reits Premium simbol tõmbas iluse ühenduseni. Parem on, alla ühendan ära või, ühenda ära. No aga mis meil saab selle vastu olla? Mitte midagi. Ma ei mäleta, palju meil konto ei. Näete? Konto jääk on 3096 ja 3000-ga me siit lahkume, sõbrad. 3000-ga me siit lahkume. Oota, aha. Nägu on paras lahkuda X3000-st.